Дьэ, доҕоттор, өссө төгүл кылгас бириэмэ көстүбүтүнэн ону-маны сэһэргиим дуу диэн санааларбын кыратык түмпүтэ буолан баран устарга сананным. Бэйэҥҥи ааспыттааҕы видео кэннэ дьон кырдьыкка, дьон сырдыкка талаһара күн-түүн эбиллэн иһэр. Миэхэҕэ личкалар ватсабынан буоллун, инстаграмынан буоллун ыйытыылар кэлэллэр, сүбэлэттэрэллэр. Хайдах гынабытый, маннык буоллаҕына хайдах гынабытый, инник буоллаҕына диэн. Дьэ доҕоттор, биһиги түҥ былыргыттан, былыр-былыргыттан саха киһитэ саха омуга бүтүннүү, бүүс-бүтүннүү күн итэҕэллээх, уот итэҕэллээх, үрдүк айыыларга сүгүрүйэн кэлбит омук. Үөһээ дойдуну эрэ буолбакка, аллараа дойдуну кытта тэҥҥэ иллэһэн, эн-мин дэсиһэн, ааттаһан, көрдөһөр диэн тылы билбэттэр, өйдөөбөттөр, «просить» диэн тылы тыл өйдөммөт хайа да айыыларга Аллараттан тардыылаах айыыларга да буоллун, Үөһээ дойду дьаһай биэрэр үрдүк халлаан нөҥүө олорор айыыларга буоллун көрдөһөбүн диэн. Көрдөһөр диэн тыл саха көрдөһүөхтээх, саха ааттаһыахтаах. Ол эбэтэр хибилиҥҥи өйдөбүлүнэн ааттаһар диэн Уйбаан Уйбаанабыс диэн, Ньукулай Ньукулаайабыс диэн чуо биир киһиэхэ, биир предметкэ, биир эйгэҕэ, биир дьаһаҕа, биир ыйыыга ааттаһар. Дьэ биһиги билэрбит, көрөрбүт биичигээйик. Күн-түүн эбиллэн, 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 эбиллэн саха киһитэ, саха омуга мин кыдьы саха эбиппин, сахалыы саҥарарга сатаан сахалыы саҥарарга кыһаллабын, үөрэтэбин, билиэхпин баҕарабын, көрүөхпүн баҕарабын диир эбит буоллаҕына үөрэниҥ. Билиини ылар хаһан баҕарар хойут буолбат, билиини ылар хаһан баҕарар үтүө эрэ өрүттээх буолар. Тоҕо диэ, ким билэр ол эрдэттэн билэр буолан оҥос көрдөххө, ойоҕостон көрдөххө кыһаммат. Түмүгэ хайдах буоларын билэр. Оччо тоҕо айманый? Бу киһи төһө да лэбээрдээтин, төһө даҕаны сүүрдүү-көттүн, ити эргиччи сылдьан эрэ көрдөстүн ааттастын Түмүгэ хайдаҕын билэр буоллаххына, эн тоҕо кыаллыаххыный? Көрүөхпүт көрүөхпүт, ээ оччотооҕу били бириэмэ көрдөрүө диэн киэҥ көҕүстээхтик толкуйданан эппиэттэр этиллиэхтээхтэр. Оччотугар туран үгүс киһи инньэ диир эбит буоллаҕына, үгүс саха инник эппиэттэри хоруйдары ылар эбит буоллаҕына Толкуйдуурга дьулуһар, бэрэйдинэн сибээстээн инэн-тирэтиннэрэн бу киһи туох диэн баҕарбытый? Бэрэйдинэн гынан, манна гынан, инньэ гынаары, манна гынаары гыммыт дуу, манна гынаары, инньэ гынаары гыммыт дуу диэн саҥата суох, бэйэтэ толкуйдуур. Толкуйдуур дьоҕура сайынна даҕаны уҥа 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 мэйиибит эппиэттиир биһиэхэҕэ туохха киһи өтө көрөрүгэр киһи сайдан аҥаарар буолара уҥа мэйиин. Хаҥас өттүн нууччалыыта эттэххэ логика буолуохтааҕа. Ол аата бу аһыыгын-сиигин, киирэҕин-таххаҕын, маны гынаҕын, маны гынаҕын мышечная память иин диэбит курдук. Онтон бары билэргэ курдук, саха киһи мэйиитэ икки полушариета тэҥинэн үлэлиир дииллэр. Билиҥҥи оҕолорго ол боппуруос ыарахан. Син биир оҕолорбутугар кэллибит оттон хата гыныахпытый күммүт, ыйбыт Баар-суох кэскилбит буллай. Кэнчээри кэнэҕэскибит. Онтон туран, доҕоттор, эн тус бэйэн хайатын да аһайыннарбаккаҕын дьиҥ аһыыргын-иһииргин эрэ билэҕин, утуйаргын уонна оҕо төрөтөргүн, оҕо оҥороргун эрэ билэр эрэ буоллаххына, таһымыттан тахсыбакка сылдьаргын көрдөрө сылдьаҕын. Төрдүс таһымтан үөһэ тахсар кыаҕын суох, муҥнаайаххын. Этэргэ дылы уулусса хаччы иһиэбит киһи, өссө хаччы иһиэбит киһи, тугу эрэ гыммыт киһи, тугу эрэ гыммыт киһи, наар оннук эрэ толкуйдуур буоллаххына, төһө даҕаны киис турусуктаах, көмүс унитазтаах буол, эн киһи быһыытынан, саха быһыытынан хайда иликкин. Олох умса тиэрэ барах. Хайа да кыах суох. Дьэ мин крутой дьокутааппын, дьэ мин туохпун, тойоммун, хотуммун, түөскүн охсуна-охсуна дьаһайталаабытын хамнас иһигэр хамныыр дьону хамнатаҕын. Үлэлээх эрэ буолар туһугар саха киһитэ саха киһитигэр илии-атах буолан тоҥхоннуу сылдьар. Хайдах эрэ гынан үчүгэйдик эмээтэ аҕалаатарбын диэбиккэ дылы, үчүгэйдик эмээтэ аҕалаатарбын хамнаспын баҕар үрдэтиэ дуу диир хордонор муҥаайах кулута буолан үлэлиир буолаан, үлэһит буолар. Бары дьэ арыычча кыратык кэдэриттим этэ. Бары бу биһиги аймахтарбыт киргизтэр, узбектар, казахтар бары билинэллэр. Барыларыгар үксүлэригэр өс хоһооно баар. Саха киһитэ Саха киһитэ буойун диэн, саха киһитэ салайааччы диэн. Кинини бу калмыктар да буоллун, бу кинини батыстахпытына биһи эстибэппит, кинилэр күүстээхтэр диэн. Билигин даҕаны, билигин даҕаны мин сахабын диэтэххинэ оо дии түһэллэр. Сирэйгиттэн майгыннатан Ыйыллаһаллар, кэлэннэр бэйэлэрин тылларын аһаҥараллар майгыннатанна бүрээттии, тушкенныы, уйгуурдуу кэлэ-кэлэ аһаҥараллар. Эрдэ эрэ бааһынай эрээри иэдэстээх буолан саха иһин майгынныгын быһыылаах. Ону майгыннатан кэлэн ыйыталаһаллар Ничего пятиин, не понял, можно по-русски. А, не понимай, да? Откуда вы? Самое сердце холода дии. Ничего эппиэттиирэ курдук таһым-таһымҥа буолбакка, акааны кытта акаары курдук кэпсэппэккэ, сиэрдээхтик, көнөтүк маннык диэн. Ол эппиэти истээт, иһигэр тугу эрэ умайар, тугу эрэ долгуйар, тугу эрэ билэр сразу хараан тиэрэ көрө «А, это где?» диир, ситэри толкуйдаабакка «Думайте» диигин. Кинигэ тымныы диэн суох, муус диэн суох. Хата кэлиэй, кумах куйаар. Бүттэ. Оо дьэ улаатымсыйдын, ээ, оо дьэ наһаалаатын, саха уолаҥҥын кыратык киэптээтин дии саныыллар. Бэйэҥ дьонун, бэйэ эйигин кытта сылдьар сахалар. Мин кыра билигин пуортан таххарбытыгар сүүрэн кэлиэ уонна билбит буолуо дии. Ровно таможняны ааһан, регистрацияны ааһан таһырдьа таксига киирээри турдаххына сүүрэн кэлэр: «Брат, брат, извини, извини, вспомнил, вспомнил, якут-то дии». «Якутия это дии». «Саха» диин. «О, народ саха, саха» диэбитинэн бараллар. Ким билэр Дьэ ол гынан баа кэнники кэмҥэ билбэт ынырык өрбөх. Машина айбаттар эйиэхэ. Эн өлөөрү иһитэ иһиргэ сытар буллахха үрдүттэн түллэр. Айфон иһиргэ сытар былааны сразу ылаллар. Билиҥҥи көлүөнэ оннук былааллар. Чэ ол буруйбут бэйэбит кэнэ, бэйэбит оннукка тиэртибит. Оҕону эрэйдээҕи хичээни ээ араахтатаммыт. Мунна тыгырбыт төбөбүтүгэр ыттан оройбутугар тиҥилэҕинэн түһэр кэмэ кэллэ. Таах, тугу барыта туох даҕаны итиргэ ылан нууччалыы эттэххэ сыаннас диэн һоох, туох да һуобас диэн һоох буолуохтаах курдук. Аҕал да давай, билиҥҥи көлүөнэ оннук. Билиҥҥи көлүөнэ эдэр ыччат, элбэх эдэр ыччат былааска таххар эрэ айдааннаах. Былаас, хаалтыс кэтэн баран тойонсуйан эрэ баҕарар. Ким даҕаны күдьэх тутан үлэлиэн баҕарбат. Ыйыттынар, ыйдыахтара. Мин буолбатах дииллэр. Дьукка барыы буолбатах, ол чуолкай. Ол эрэн үгүс ыччат арыый төбөлөөх, киириилээх атын тылынан эттэххэ движение соҕустара оннук толкуйдууллар. Хантан эрэ субсидия көрдөрөн, хантан эрэ туора хайаан, маннык эрэ эргитэн крузак ылар эбиппин диэн. Көрдүгүт таһыммыт хайдаҕын. Ол эрэн быыһыгар бааллар эбээ-эһээ сиэрдээхтик иитиллибит оҕолор оҕолоро, сиэннэрэ олор көрүүлэрэ туһунан ойуччу хаҥарардыын, иҥэрэрдиин кини былаана кинини көрдөрөрө иитиитэ бу оҕо өйдөөх атааҕа биллэн иитиилээх буолан культурнай, бэрээдэктээх буолан ойуччу көстөр. Бу кыра хаатыы-ыытыы сылдьан бары тэҥҥэ горшокка олорон эрэ хаатыы сылдьар оҕолордооҕор кини арыый ойуччу. Кини уже куйатыын маҥкытыгар оҕустарбыт туох эрэ баар. Мантан кинини ким эрэ тардар, урууллуур. Инньэ гынан иитии боппуруоһун күүскэ сытыытык туруоран, онтон ыарыыта түлүпүөн, түлүпүөнтэн арааран бэйэбитигэр чугаһатан, холлото да суох буолларбыт бириэмэ кырыйан, төрдү күн аайы кэпсэтиэххэ, ыгыахха Ийэ-аҕа баарын билиэхтэрин наада. Оскуолаҕа хас сыана ылбытыттан саҕалаан аһаҕастык күн аайы остоолго киэһэ аһылыкка бары мустан кэпсэтэр эбит буоллахха, ити ыал бэйэ-бэйэтин сыһыана, оҕо төрөппүт сыһыана араана переходной оннук-маннык возрастарыгар тэҥҥэ аһарынар эбит буоллаххына, эн үчүгэй киһигин, үчүгэй төрөппүккүн. Эн бэйэҥ кэскилин туһугар кыһаллаҕын, эн бэйэҥ оҕолорун туһугар кыһаллаҕын, ол эбэтэр оччотугар эрэ саха киһитэ баар буолар. Сахалыы саҥарар саха кыыһа, сахалыы саҥарар саха уола. Дьэ туран аттаах бэлиэлэргэ киириэххэйин. Саамай судургу былыр оҥоһуллар эбит оҕоҕо саха оҕотугар саха ыалын оҕото оонньуур. Былыр-былыргыттан оҕо оонньуура, кыра оҕо оонньуура. Онно суруйаллар эбит маннык уурунуу бэлиэни. Баар үгүстэргит оонньообута буолуо. Ол курдук. Мантыкайбыт былаана икки үүттээх. Өйдөөтүгүт ини. Уонна үүтүнэн маны хап-таххар. Ол курдук. Икки өттүнэн. Өйдөөн көрүн. Бу. Хап-таххар. Бу. Бу тиэрмэ алҕааһыннаах. Дьэ ону маннык угаҥҥын хурда эргитэҕин. Тыас таһаарар. Вуу-вуу-вуу-вуу. Тыыйбата. Бу. Бу икки символ бөрүгүөтэ үүт өйө диэн. Курдук крестигэ үүт диэн, киһи курдуга харахтааҕа, айахтааҕа өйө диэн. Кыра оҕо, олорор оҕо оонньуур. Онтугайа курдук эргитэригэр курдук эргийэр, күн хоту, онтон аны төттөрү эргийэр. Онтон хайатыгар да эргийдэҕинэ, дьиҥ дьиҥинэн дьиҥ иҥэ иһигэр күн диэки эргийиэхтээх барыта, күн хоту. Хайатыгар да эргийдэҕинэ, нууччалыыта эттэххэ, эйгэ үөскэтэр поле. Онно эргийэн такаатын кытта үөһэттэн күүстээх дьаһалары биэрэн айыылар көрө түһэллэр, чөрбөннүү түһэллэр, ухтуу-ухтуу диэн. Быһата эттэххэ ысымы сыытаҕын, тохтолоох. Аны туран доҕоттор үгүскүт баар билэрэ дуу, уһуоҕа дуу кырчах диэн баар. Кинилэр биэриилэргэ кыратык кэпсиэм, сырдатыам, тыл быктарын сырдатыам. Бу эһигитини үөрэннинэр, дьиҥнээҕи биллинэр диэн. Дьэ ол кыычахха Уруһуйдаа көрдөрүүм эрэ, баар билиэххит. Ууруна суругу битийэннэр оҥороллор. Уруһуйа. Онно ыллаана дьэ анныгар мээнэ буолбакка былыр туор үрдүгэр эбитэ буолуо. Билигин былаана Айыҥа оҥорбут кинигэтин кэтэҕэр Мандала диэн баар, сахалыы халандаар, хаһыстан хаһыс чыылааллы 13 ыйдаах, хаһыс чыылааллы барыта үчүгэй бары уһуруллар кинигэ баар. Ол кинигэ кэннигэр Мандалаҕа уурунуу уһуруллубут билили битиллибит кыырчаҕы эргиттэххинэ онтугайын чуо дьайар. Ол түмүгүнэн, ол көмөтүнэн дьоннор дьылҕаларын уларыталлар. Эттэ иннигэр кэтэһэн турар холобура дьылҕаларын дьэ хайдах диэххэ Чэ быһата эттэххэ, судургутук эттэххэ эн төрдүн оччото суох буоллаҕына эбэтэр туох эрэ ыарахан ыарыылаах эккирэтэ сылдьан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ улахан кырыыс бэриллибитэ тэтиирдик дьылҕа эйигин кэтэһэн турар бачча саастарыгар тиийэннэр мохоороллор тугунан эрэ биллибэт ыарыыны ыалдьаллар дьон барыта ол төрүөх ол линия нууччалыы эттэххэ ону уларытаары эргиттэрэллэр ол уларытар киһиэхэ инньэ гынан да бу киһи дьылҕата уларыйар Ытыгылы перезагрузка буолар, дьон үөһээлэр хаҥаттаан хаҥа анабылы хаҥаттан хаҥа дьылҕаны ыыталлар. Аны ол ууруну суругу таах мээнэ ыла суруйбакка, онно бастаан таҥха диэн суруллар. Таҥхаҕа таҥха диэн суруйаҥҥын ууруну билиэҕэ таһаараҥҥын битийэҕин. Чуо бэйэн илиигинэн, дьэ ол битиллибитин дьэ эргитэҕин. Ону дьэ курдук эттэххэ мин баай буолуум, миллиардер буолуум, крузак, китээстээх дьиэ, оннук маннык диэн хайдах даҕаны таҥхаа баппат. Онтукайа эмиэ тус быраабылалаах, курдук сүүһүнэн тыһыынчанан уурунан аһатаан уруйбаккын. Эччэ, ол эрэн кыратык кыһалыннахха Дьоннор икки сүүһү батараллар эбитэ үһү. Дьэ, отуйбут туор үтэрдээй. Бу сыл буолла дьэ. Аа, билии билиини ылбытым бу кэлэр ыйга сыл буолар этинньигэ. Үөрэни үөрэх ханна туох уларыйыылар баалларый? Дьэтэн волшебная палочканы туппут киһи эргитэн кубурхатыы. Онтукайым былаана дьэ Наадата суохха эргитэр былааннаах дьоҥҥо этиэм этэ, билигин да манна үөрэхтээх дьон бааргыт, наадата суохха эргитимэ. Кыра кыһалҕа аайы үрдүк аньыылары аймаама. Ол миэхэ туора хаччы кэллин, туора кэллин диэн аймыыр сатаммат эбит. Бастаан утаа истэллэр, онтон эйигин блокируйдаан биэрэллэр. Айка, бу киһи эмиэ тугу эрэ көрдөөн эрэ дии. Инньэ гыналлар даҕаны хайата да суох, мэлийэн хаалар. Ол иһин таҥха саҕана сылгы биирдэ эттэ. О дьэ сөбөҥ ыарыйда дии дьоннор эргитэллэр, о сүһүөҕүм ыарыйда дии эргитэллэр эттэ. Онтукайым ыллаана эмтэнии быһыытынан, сөптөөх таҥханы суруйдахха, эмтээһин быһыытынан адьас үчүгэй туһалыыр. Ол эбэтэр эн бу чугастааҕы аллараа дойдуттан тардыылаах айыыһыккар, иэйэхсиккэр анаан ыыппытын онтукайын тиийэр. Адьас үчүгэй туһалыыр, чугас буолар. Онтон инникитин, онту үөһээлэргэ баарларга Киһи ыытара сотору-сотору нэдиэлэ аайы, күн аайы эргитэрин мин анаабар сатаммат. Бириэмэ көрдөрүө, ол эрэн бу үөрэххэ, илии үөрэҕэ киирэн баран киһи билбэтин билэрэ. Наар муодархыы сылдьара, эрэйэрэ, таайа сылдьара, чуо үүт-маас оруобуна оннук эбит, кырдьык сөпкө чугаһатан сылдьар эбиппин диэн киһи арылларыгар наһаа туһалаах, олус туһалаах. Саха итэҕэлин саха киһитэ билиэн наада. Олох онтугайым аны киһи өйө хойдуутун гэнэ сааһа. Сүбэ биириттэн үөһэ диэн. Сүбэ бииригэр дылы таһымын ааһыахтаах буолуо. Эччэ. Инньэ гынан мэйии хойдубутун кэннэ өй-санаа ылгылыы тусхатыйбытын кэннэ дьэ 18-таах тыал тахыллыммаппытын кэннэ кыыс буоллун, уол буоллун итэҕэли ылыахтаах. Үөрэнин! Аны туран бу үөрэх 13 сыл үөрэтэн-үөрэтэн, накаастаан-накаастаан, кинигэ оҕо таһааран, курс ыытан баран ситэтэ суох. Ол ситэтэ суоҕун бэйэҕит киирэҥҥит биллэн, үөрэтэн, маннык ууруналар тиийбэттэр, маннык ууруналар баар буолуохтарын сөп эбэтэр эн төрүттэрин анараа дойдуттан эйиэхэ илдьи ыытан этиттэрэн диэн этэллэр. Ыыттахтарына, ол аата ол курдук дьон дьоҥҥо холобура 10 киһи эрэ билэр эбит буоллаҕына, тыһыынча киһиэхэ биир киһиэхэ биир ууруна, биир киһиэхэ биир ууруна туоһулаан, үөрэтэн дьиҥ дьиҥинэн маннык эбит диэн түмтэхпитинэ, бары ол аата бииргэ үлэлэстэхпитинэ, сыалай күүстээх да күүстээх күүс буолар. Онон бу үгүс көрөөччү бу каналга үөрэнэ илик. Аны бары үөрэхтээххит эбитэ буоллар, сахала итэҕэлигэр силиһи бүтэрбиккит эбитэ буоллар, киһи судургутук уонна сүбэлиэ этэ. Сүбэлиир гына киһи кэпсэтиэ этэ. Бу маннык сыыһа эбит, бу маннык үчүгэй эбит, маннык куһаҕан эбит диэн. Онтон өскөтүн бу манна улахан аара бу мээлэ хаҥара олорор төбөнү көрөбүн диир көрөөччү элбэх. Туу-туу кэпсээн эрэйит диэн. Ону таайбаккаҕыт киирэҥҥит үөрэнин. Төлөбүрдээх хайа үс тыһыынча этэ. Үс тыһыынча төлөбүрдээх бэйэҥ төлөпүөҥҥэ хачайдаан ыл түүннэри-күнүстэри иһит арыллыаҕын. Олус үчүгэй уонна олус туһалаах. Бу сыл кэриҥэ буолла куһаҕан өттүн этэр кыам суох. Тоҕо диэтэххэ, хаҥардыы хаама сылдьар оҕо курдуктарбыт. Тус бэйэм. Онтон салгыы бу уонна кэлэн потолок, онтон дальше барар кыах баар дуо диэтэххэ, куйаар. Төһө баҕарар. Төһө баҕарар сайын, төһө баҕарар үөһэ таҕыс, куйаарга көт. Өйгүнэн-санааҕынан, өйүҥ күүһүнэн. Онно наада иһиэрдээх буолуу. Чээнэ иһиэрдээх буолуу уонна бэйэҕин хас биирдии сахаҕа бу айыылар биир үчүгэйи оҥорбуттара диэн саха тылынан айыылар саҥараллар уонна сахалар эрэ айыылары кытта алтыһаллар. Дьиктитэ онно баар. Аны туран сахалар бэйэ-бэйэбитин билэрбит сүрдээх этэ. Наада буоллаҕына аттына ыалбыты кытта иһирилэһиэхпит, аттына улууспуту кытта өстөһүөхпүт, дьэ онтон дьэ онно силлэбит дьэ. Ол иһин, ол иһин биир суол баарын билэннэр манныгы дьэ оҥорбуттар. Сахаларга эрэй. Күн саха эрийтэн таххар. Аан дойдуга бары. Ты били көрөөт Россиябыт кэҥээри турар. Кыратык ылыктаан көрдөххө, икки сыл курдугунан Россия Украина ийэм буолбакка Крымская республика буолар. Чинчилээх. Хайдах даҕаны ханнык да балаһыанньаҕа өйдөөх Америкабыт, акаары Украинабыт кини тугар оонньоон, көрүллээн ньимири эстэр туруктанна нация быһыытынан. Музейга таҥас көрө Украина Украина диэн омук баар этэ диэн. Инник дьуулаан кэмнэр чугаһаан тураллар. Аны туран улахан көрбүөччү бааҥҥа алдьархай буолуо диэн, улахан тыас таххыа диэн үс сыл күнэ суох олоруохпут ол гэннэ үчүгэй кэмнэ кэлиэхтэрэ диэн. Эччи үчүгэй кэммит уһаатар уһаан иһэр сүүрбэскэ этэ аны 25-кэ иһин буолла. Ол аата 25 эбит буоллаҕына 22-гэ буолар буоллай. Туох эрэ халлаанта кэлэн төлө түһүө, онто атомнай күүс таххан, быыла таххан күммүтүн бүөлүө диэн. Үс сыл диэн. Үс сыл иһигэр үчүгэй эрэ дьонно хаалыахтара, куһаҕан дьонно бары өлүөхтэрэ диэн. Онтуга интэриэһинэй. Онтуга олус интэриэһинэй. Онтон кини эппитэ 98% туолан иһэр. Ол кутталлаах. Ону арааһынайдаах уларыталлар 2 тыһыынчалаахха конец света буолуохтаах этэ, 12-гэ буолуохтаах этэ. Оннук-маннык дии-дии уһата-уһата сылдьаллар. Норуоту тутан, куттаан, модьуйан. Өлөөрү гынным кэм баран буолна чүмэчи ылар маҕаһыыҥҥа чүмэчи суох буола сылдьыбыт кэмэ баарай өйдүүгүт булу. Биир күн иһигэр хараҥа олорумаары. Ис дьиҥэ дьиҥнээх сырдыга, дьиҥнээх билиитэ айыы үөрэҕэ. Оннооҕор курдук сырдык, оннооҕор курдук күүстээх бу орто дойдуга суох. Хайа даҕаны курдук атомнай буолбатаҕар оннук суох. Ол туоһутун быһайын Ытык Күөл айаҕар кэлэн, баһаар кэлэн 2 километр курдукка түүн иһигэр 12 километры сүүрэн тиийбит баһаар Ытык Күөлгэ 2 километр курдукка кэлэн утуйбута. Биһи Таатта улууһун олохтоохторо бары махтанар, үөрэр убайдарбытыгар, төрүттэрбитигэр күүстээх уодьардаах буоламмыт хата уокка кэлбэтэ диэн үөрэн турабыт. Айыыларбытыгар махтана сылдьабыт. Айыы аҕас күүстээх уох, оччокка айыылар күүстэрэ муҥура суох. Оннук күүһү хас биирдии сахаҕа биэрэллэр. Эйиэхэ эмиэ. Куолулуу олороҕун, харыйа майгыгын таһааран олороҕун. Тугу-тугу дойбохтоон эрэрий дии-дии олороҕун. Интиэгин биир өттүнэн эргиттэххэ, бэйэҥ дьааһыгын иһиттэн таҕыстаххына, билиини ылан, кырдьык маннык эбит, интэриэһинэй эбит диэн, онтон дьэ ыраҥалаан бардаххына, тус бэйэҥ да аһыллыаҕын. Онтон санаам миэнэ, саха эригэр аҕа Дьокуускайга 300 тыһыынча саха баар буоллаҕына, онтон аата 100 тыһыынчата айыы итэҕэлин ылан мин дьиҥнээх сахабын дэнэр буоллаҕына, хайдах курдук сандаарый Дьокуускай куорат? Хайдах курдук республикабыт өрө көтөҕүллүөй? Хайдах курдук айыылар күүстэрэ хаһан даҕаны кыаллыбат боппуруостар тойотторго-хотуттарга эттэххэ, хаһан даҕаны ханнык даҕаны переговорга сахаларга илии баттаммат, наар баттыы сылдьыбыт докумуоннар туох даҕаны мэһэйэ суох, моһоло суох республика туһугар баттанан истинэр. Баарбыт соҕуоппут, баҕарар гааспыт, бэйэбитигэр буор босхо буолуо этэ. Ким даҕаны Москваттан, хантан эрэ соҕурууттан сахалары баттыыбыт, алросаҕытын аҕалын диэн күргүйдүүллэрэ суох буолар. Оннук мэһэйдэри, моһоллору оҥорор дьоннору айылҕа бэйэлэрэ астаан иһэллэр. Бу саха норуота чэчирии сайыннын диэн, саха итэҕэлэ таҕыстын диэн. Аны саха итэҕэлэ аан дойду итэҕэлин бастакы итэҕэлэ. Ол чуолкай. Былыргы киһи аан бастакы киһи саха киһитэ. Ити Киһилээххэ Михайловскайга Киһилээхтэн кэлэн Хаҥаласка тохтоон, онтон салгыы күн оҕолоро диэммит, күн итэҕэлэ диэммит сэриилэһэ бараллар. Билин бары билэллэр Чыҥыс Хаан, Чингис Хаан саха буоларын. Туох баар омуктар бары инньииллэр. Он был якутом диэн. Бары билинэллэр. Саха хайдах курдук мындырын, саха хайдах курдук күүстээх санаалааҕын. Онон үөрэнин, тобулун уонна уһулуурдук аһаҕастык кэпсэтэ олоруо диир буолла. Сүүһүнэн киһи тэҥҥэ толкуйдаһан. Маннык гынар эбиппит, маннык буолуон баҕарабыт диэн. Айыларбытыгар ааттаһан маннык гыныаххайын дьоммут-сэргэбит туһугар диэн. Оччотоо ити түлүпүөҥҥэ түһэ сылдьар оҕолорбут 101-дэрин туолалларыгар чыпчаҕайдаан туран айыы үөрэҕэр аҕалан көрдөрөн оройдорон аһаан ол иһигэр кутуохтара дьэ. Чаа чаппыт чэчирии үүнэр, чөл буолар. Барыта эриэ-дэхси, ньир-бааччы. Ону буолуон баҕарабын. Ону буолуон хас биирдиибит баҕарар. Ол гынан баран оо, оо, ити кредит, ити туох, ол оннук, ол оннук, оннугунан бүтэн хаалбыт. Онон доҕоттор өр толкуйдаамаҥ дьэ, ровно каникул буолла, мутун күн ыраахтааҕыбыт сынньанын да сынньанын диэтэ, сынньана таарыйа курска киирэ үөрэннин, онлайны атылаһын, ону таһынан тыыннаахтыы да киирэн үөрэннин. Вот. Онно ыҥырыам этэ. Онно ровно биир сыл курдугунан өссө кимиэхэ төрдү күүстээҕинэн сыл аҥаара үс ыйынан иннин ситэн, билэн, хараххыт аһыллан, өйгө-санааҕа уларыйан, дьиэ кэргэҥҥин өрө тардан, оҕолоргун бэрээдэктээн, түрүбүөнтэн арааран, маннык-маннык эбит, маннык-маннык чуолкай диэн аҕа киһи быһыытынан, эбээ-эһээ быһыытынан ханнык да ыйааһынынан баттаан туран, кыратык сыыйа-баайы ымсыырдан, сырдык санаалары өйдөрүгэр киллэрэн, көнө суолга үктэнэн өрө тахсан баран иһиэ дии Бу киһи наһаалаата эһэт буолуо диэн аллараттан тардыбакка. Кытаатын, көрсүөххэ дылы.